Chini borok se. Tin charta company group phaikha, obo DS group no wngkha na, DS group o sok phaikha phaiwi. Company mono kwcham, hwnkhe oroni jara wngkorok labour rok, jara kam khainai rok, borok kisa ano samani bagwi no ang bo tini ma phaikha, kisa visit khainai hinwi. Tamni hinmale borok samung le khaio, hwnkha hwnkhe borok pusukjak ya. Dino 260 taka man ba 300, 350, 400 rok khaikha hwnkhe chao hinwi nai kisa visit khai paikha madam sama bagwi no ang tini oro phai sok paikha. Hwnkhe abono dino tabuk chwla rok hwnkha hwnkhe to 500 taka mano hajira, hwnkhe bwrwi rok to 400 omo hai khe mano. Hwnkhe obo bai puli pusuk ya se. Hwnkhe bong abo tai kisa bari khe ba chao hinwi no oro manager rok bai bo kok sakha, taisa bari ridi omo hai, hwnkhe tei local ni borok rok no samung nahadi, omo hai khe bo ma sakha, hwnkhe tamni hinmale local hwnkhe bo gab gana, hwnkhe oro to o tei kaisa jaga khai to rubber factory, rubber hwnkha hwnkhe to local ni nahakhe oro rubber ni je scrap sokpaima to local ni hwnkhe tei oro sokpaima ba hwnkhe tei kaham hinwi borok bo sale sao. Local ni no nahar tongo hinwi nai, tongkhe baksa ba phatar ni tongo, hwnkhe local ni naharnai tak tebo hinwi borok bo kok rwkha. Omo hai khe samung tong maya no wng tong maio chini borok rok, tabuk samung rok kwrwi phataro, tabuk season season wise mai twi jora simi omo hai khe samung rok tongo. Hwnkhe samung to obab, aboni bagwi 260 taka phano khaima tongmai jajakha. Hwnkhe borokno bari rikhe bo chao, bari rithung hinwi no sakha, tamni hinmale belai khe abo tamni kha khamo ta, sorkar tong tongo. Chini Tiprasa rok chwng o chini ha, chini ha 186 jon raja rajoto chai thangjak ni bongsodor. O raj bongso rok se tabuk kamla khatima tongo. Hwnkhe belai kheno kha khamo, tamni hinmale jeswk phano je kunu sorkar phano phaidi, oro CPM chai thangkha, Congress chai thangkha, tabuk BJP, IPFT government phai tongo. Obo hai khe chini borok rok kam naitugwi naitugwi o 200 taka, 100 taka rokno no kam hinwi khai ma tonglaijago. Kam hwnkhe belai khe kam kwrak, omo hai rok naitugwi kam khai ma tongo. Tamo hinmale je kunu sorkar phai phano chini borok rokno naijakya. Chwng hwnkhe susito, lanchito, bonchito khaijaknai o Tiprasa rok. Hwnkhe chini Tiprasa rok tabuk ekota boddo babe bubagrani thansani mari o phaiwi nai bubagrano logi rina nango. Tabuk bubagra soi lama twlangnani bagwi, soi disa o twlangnani bagwino chini Tiprasa rokno ba chini o 186 jon raja rajotoni bongsodor bini senapoti ba bini sainik rokno soi lama o twlangnani bagwino nai tongma jago jotono thansa khe phaibaidi. Jodi chwng alada rajyo khaimankha hwnkha hwnkhe aro chwng alada mukhyamantri manai, alada rajyo khlaikha hwnkhe aro 66 ta doptor chwng manai. O 66 ta doptoro aro sorkar jodi office chaloknani hwnkha hwnkhe aro kormochari rok twlangjaknai, chakri rok twlangjaknai hwnkhe ba aro to nini oro four class tongano, jara porasona kisa khaijak rok hwnkha hwnkhe tipsoi rinai rok borok bo four class manai, nok pharnai, twi lunai, samung tangnai aro bebak no bel toknai hoito arambo khaiwi nai omo hai khe manai, jara porasona gwnang, gwnang ba bongni je category onusare, omo hai khe manai officer wngnai, omo wngnai, aboni bagwino chwng alada rajyoni dorkar, alada mukhyamantri ni dorkar, alada mukhyamantri khaimankha chwng sason khlai manai, aboni bagwino bubagrani thansa o phaidi hinwi nai kobongnani muchungo. Hambai.